Diidaye duguna daamotaagaa doonay Wolayttattoy wombettuwa bushaashaa kallachchaagaa doonay Wolayttattoy saata motoy xoona araataagaa doonay Wolayttattoy minila girayinna goy. Ay mala sarota kideti bonchcho Wolaytta televizhiiniyaa kaalliyaageeto, hashshu shaakkennan qorennan Godaa Yesuus Kiristtoos hayletaa baalawu ubbaakka saruwan gattees yaagoos. Ha saatiyappe doommidi aneera makkisoy dummatettan giigissidoogee hagaappe kase wodiyan qaalata Wolayttatto doonaa qaalata oychchiyogaache dummayidi waatukko oottidi baalakko shiishshana, baalaara usttissana yaagidi dumma dumma ooso macaratun de'iyaageeta eta malatiya oyshata oychchidi etaara issipetetta takettaa polida woykko oycho zaaruwa polida wurssetta gakkanaashin kaallana mala bonchchuwan shoobbays. Zaarettadakka hashshu saro gattees yaagays. Doonay Wolayttattoy diidaye duguna daamotaagaa doonay Wolayttattoy wombettuwa bushaashaa kallachchaagaa doonay Wolayttattoy saata motoy xoona araataagaa doonay Wolayttattoy minila girayinna goy. Baalay gakkiyo wode simmi naatoy cimay ubbaykka banttawu hanettida abbiyan maayuwa maayidi puulattidi baalaa bonchchanaayyo giigoosona. Toophphiyaa Kiristtaane ammanuwaa kaalliyaageeti bonchchiyo baalatuppe issuwa gidida Yesuus Kiristtoosa yeletaa baalaa bonchchanaayyokka naatoy cimay son aayyiya aawaykka puulattidi maayi gixxidi baalaa bonchchanaayyo giigoosona. Hagaa maaran maayuwaa sikkiya keettatakka shedhdhi gidi ay mala hanotan eeshsha yaagiyaagaa oychchida. Hagaa maaran maayuwaa sikkiyaageeta oychchido oyshay, hayyanaa taayyo maayuwaa xunttoppa, sheechchiya heera aassada sikka yaagiyoogee woygiyoogee, awa heera aassada sikka yaagiyoogee yaagiyaagaa oychchida. Hagaa maaran sheechchiya heera yaagiyoogee hagaa guyyessa miyyaara oychchidi guyyessa baggay aakki ekki orddi ekkiyo asaassi aassada keetta giigissa woykko sikka, injjetiya hanotan sikka yaagidi asay ba qofaa qonccissidi maayuwaa sissees yaagiyoogaa. Hagaa maaran maayo keettaa shiiqidi ane hagaa yaagiyoogee woygiyoogee, sheechchiya heera aassada sikka yaagiyoogee woygiyoogee yaagida etikka immido zaaroy dees. Issippe allaxxoos, hashshu saro gattees yaagoos. Hayyanaa taayyo maayuwaa xunttада sikkoppa, sheechchiya heera aassa giikko awa heera aassa gaanaassi eeshsha giyaagaa oychchanawu koyaas. Sheechchiya heeraa aassa giyoogee guyyiya heeraa aassa. Ereme magaasada gaanaas. Geelladan issi izaawu yiidi ta xuntta maayo koyikke, geelladan sikkiya izaawussi qofaa immiiddi sheechchiya heera aassada sikka yaagikko sheechchiya heera awa guutishshani? Hagaa heera aassada sikka giyogaa. Ushachchanne haddirssa baggaa aassa. Ereme heera baqqinne ereme. Emereeraara baqqidi emereeraakka ekkidi hagaa heera aassa sikka giyogaa. Yaagaasa neeni. Taani hegaa gays. Ane neeni shin issi asi maayuwa neekko sikissanawu yiidi maayuwa tawu sheechchiya heera aassa sikka hayyana giidi neeyyo oychchiyaaba gidikko woygitish? Yaw guyye bagga way xeessaappe duge baggaa loyttara aassada. Duge baggay ubbay xeessaa. Ay guyye baggaa pude baggaa duge baggaa. Neeni shin woygutishsha? Taani tawu malatiyaagee guyye baggaa simi nu bagga maccaasay guyye baggaara aakki ekkees. Hegaa gishshawu. Waani kwaani anjettenna aggokona giido. Hegaassa messele aakki ekkiyaara taagaadan hoshkku giida qoliyaa maayada giikko aassa gaanawu danddayoosona. Yaagiyoogee sheechchiya heeraa giyoora awa heera gaadi? Guyye baggaagaa zokko baggaara dugettaa diya heeraa. Gallassay baala gallassa, baalaykka ashshiya xaliya Yesuus Kiristtoos yelettido gallassa. Ha gallassay qassi dumma dumma nu Toophphiyaa kifiletun aahuwan bonchchettees. Wolayttaanikka nu heeran nu moottaanikka nu soonikka bonchchiyaageeti daroti de'eettees. Ha'ikka maayuwaa sikkiya keettaappe kiichchennan he keettan guutta takkana. Hagaa maaraani taayyo keeroy de'ees, bullachchi de'ees. Hayyanaa taayyo kanttipaa sikkarkkii yaagidi issi izaawu maayuwaa sikkanaayyo ba koshshaa qonccissiyaba gidikko kanttibay waaniya maayooshsha yaagiyaagaa oychchida. Hagaa maaran beni wodiyan asay Wolaytta asay attumaageeti darotoo maayoosona, maccaageetikka maayoosona kanttibaa maayuwa. Kanttibaa yaagiyoogee simi suyliyaa heeraa oyqqidi hagaa gulbatappe qommuwa aakki ekkiya sure qommo woykko pude gixxiyo maayo qommo. Hagaa maaran maayo keettaa asata kanttibaa sikkarkki giyakko awugaa waatidi sikkiyooshsha yaagiyaagaa oychchida. Issippe kaalloos. Kanttibaa maayuwa giyoogee hagaa baggaa sheechchiya heeraa wontanne giidoogaa heeraa xoqqu oottidi hagaadan garssa guutta lee'issi bessi aassi bessidi hagaadan hoshkku oottidi oottiyoogaa. Suyliya heeraa guuttaa lee'issidi hinkko baggaa oottidi oottiyoogaa kanttibaa maayuwa geetettees. Maayuwa kagaa mala puulatta uttadasa. Haraasikka yiidi hegaattan ta ane kanttibaa oychchiyakko ogiyaara kanttiya uri. Nena eroos giidi oychchiyakko hagaa ne ay Wolaytta oonatettaa qonccissiya maayuwa maayadasa hegaattan oychchiyakko kanttibaa woyguutii? Loyttara aassarasikka gulbbataappe pura baggaa gaanawu koyenna aggokkona michchata erikke. Neeni shin anee ta michchiya? Tawu malatiyagee simi hagaa baggaara xuummidi suyliyappe garssa baggaa diyagee aakkidi haniyode kanttibaa maayo geetettiyabadan malatees tawu simi. Malatidaagaa. Erana xayikko. Eray xayikkokka malatay dees. Neera Makisuwa Wolaytta Televizhiiniyan kaallideeta zaarettadakka hashshu Godaa Yesuus Kiristtoosa yeletaa baalawu shaakkennan qorennan ha baalaa bonchchiya ubbaa saruwan gattees yaagays. Kaallidikka oychchida aneera baalaa dumma Makisuwa hagaa maaran oychchido oyshay Wolayttattuwan xaafettidi giigida oduwa ehiidi ane inttekka hachchi intte leemisuwassi payyatettaa macaran oottiyageeta gidana danddayoosona hara hara dumma dumma macaran oottiyageeta ha saatiyappe doommidi intte ane wodala ganjje hagaa maaran nabbabidi ane sissite geluwappe doommidi maara sissidi nuna ane inttena kaalliya ezggiyageetukko intte oduwa gattite yaagida. Woygidi gattidona issippe kaalloos. Tohossa Toophphiya dalgga manttiya. Chii. Oduwa nabbabiyagee bana erissennan doommi. Eshi sunttaa dinnu koyruwan qonccissana koshshees. Kunddadasa paacin kunddadasa. Ne qofinnana ane neeni hanno oyqqane coo injjetekkeeshsha xuufiya gelawutekkee? Gelos. Beeto beetti coo ane loytta beetti. Beettos ayni. Ane wodala ganjje nabbabiyogaadan oduwa deriyakko gattiyogaadan nabbabaane. Hannippe doommada. Eshi ta sunttay Adaar Zawude geetettays. Tosa to dalgga miichchees manttiya nabbabiyode issitoo issitoo miichchees. Dalgga manttiya luxaa Luxaa gi hagee luxettaa minna. Luxettaa beyroo Neeni shin ane woy ero ane doommana tankka keehi lo'o gidikke shin loyttana ero eshi ay mala gam"ereti Wolaytta TVya xeelliyageetu ta sunttay Salamay Tezerraa geetettees. Eshi Tohossa Toophphiya dalgga minttiya luxettaa minttiya luxettaa beyroo luxettaa. Shemppi shemppi ekkidi. Ta sunttay Woldde Tsaggaye geetettays. Tana xeella tana iddikka deree hagan des deree hagan des. Eshi ta sunttay Woldde Tsaggaye geetettees. Ay mala gireeti laappun saate oduwa ekkada shiiqaas. Tohossa Toophphiya dalgga manttiya luxettaa biiroy luxettaa boolumaa naagissiya allaalletu yuushuwan macaraa kaalettiya xoqqa ooso gadaawatuuranne macaraa hiillanchchatuura Arba Mincce ambban toobbiis. Ha zarotaykka Inni doommaasa. Shin deriya balaychchadasa. Deree ba awundi lammadabeenna gishshataas. Ero iitakka Kunddabeekke. Ta sunttay Hawaariyat Abrahaam geetettays. Ta fidaliyo hannota danddayikke. Simi deriyawu sunttay aagee Hawaariyat Abrahaama geetetti hinno erikkokka gidana pitaliya erokkona giyagaa. Neeni shin. Saatiyappe doommada neeni wodala ganjjeera akeeka. Nabbabiyaaro giyogaa. Eshi Wolaytta televizhiiniya nabbabiya gallassay 24 4. Hagaa? Hagee Tohossa Toophphiya geeshin. Eshi Tohossa Toophphiya dalgga manttiya luxettaa biiruwa luxettaa boolima naagissiya Gidana. Gidana. Nabbabaydda da. Ero taani Eelaasa Mulqana geetettays oduwaara shiiqaas. Oduwa doommaydda waa qommo qommuwan doommays. Omarssa qanttan oduwa oyddaa. Tohossa Toophphiya dalgga manttiya luxettaa beeraa luxettaa booluma nigaasuwa alottuwan yuushuwa macara Hagan gidana ubbaane kuuyite ane kuuyidi kiyite. Ero. Odo simi nababidasi kuuyidi kiyogaadan kiyite ane kuuyida mala. Hagaanne hagaa malatees inggidi. Ane intte nabbabite. Hanno aggigite metoy ba hannippe doommidi inttena eretissidi inttena deree kaallidi de'iyoogaadan qoppidi tana xeelloppite kaameero xeellish. Taani Dokter Daawit Temesgena geetettays. Hagaa nababuwaakko geliyode Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya luxettaa beero luxettaa baaluma naagissiyo allaalletu Kaameeray balettiichchis akeekite. Allaalletu yuushan macaraa kaalettiya xoqqa ooso gadaawatuuranne macaraa hiillanchchatuura Xoossi immo kuyidi kiyite tawu dariichchis. Kuyidi odaa kuyidi odaa nabbabiyaagee kuyidi kiyees kiyidi. Ane kuyidi kiyite deriya saro diite giidi. Ezggi siyido gishshawu galatays. Ishi keehippe galatays. Gallassaappe 8 saate gakkis. Oduwaara Dokteriya Looriso Barakata. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya luxettaa biiroy luxettaa boolumaa naagissiyo allaalletu yuushuwan macaraa kaalettiya xoqqa ooso gadaawatuuranne macaraa hiillanchchatuura Arbaamincce ambban tobbiis. Luxissiyaageeti luxettaa kaaletawu naqaashaa shiishshiyo santtiyaanne 6 8 kifiletu paaciyaa polissiyo biittaara sanddiya yuushuwankka tobbee polettiyoogaa odettiis. Odoy wuris. Bonchchettida ezggiyaageetoo ubbawukka lo"o gallassa gido. Ezggiya asay simi Dr. Looriso Barakati giyoogaadan odoy wuris. Hegaa Bonchcho nuna kaallidi de'iyaageetoo dumma dumma oyshata aneera dumma baalaa makissuwan ooso oosuwa macaran de'iyaageeta oychchida hagaa maaran simi payyatettaa macaran oottiyaageetakka oychchennan aggibokko. Hagaa maaran simi payyatettaa macaran oottiyaageeta issi izaawu ba harggiya qonccissanawu koyidi taayyo ziiddan zimmes yaatidi merchchiya menttes yaagiyoogee woygiyoogee yaagida. Hagaa giyoogee simi xeessaa heeraa guyye bagga meqettay simi bollaa kifiletussi ubbaassikka bayratiyaagaa sohuwa oyqqiyaagaa hagaa maaran xeessaa oyttidi pude ha meqettaara gattidi morggiyaara oyttidi tana sakkidi yaatidi hagaa som"uwa heeraa mentteesi taayyo harggee woppaa shemppuwa xayssiisi gaanawu koyida asay yaagees. Ane ha ooso macaran moodettidaageeti hagaa oyshaassi zaaro giidi immidoogee ay malatii issippe allaxoos. Daro hargganchchati woykko sahettiyaageeti intte eqotaa yoosona. Issi izaawu sahettidi yiidi taassi ziiddan zimmees. Yaatidi merchchiya menttes giikko ha izaawu awa heeran sakkiya sahuwa qonccissanaassi ha qaalaa ha allaalliya go'ettidee yaagiyaagaa. Tawu malatiyaagaa gidikko ducciyan sakkees. Ducciyan sakkidi merchchiya awugaa gaanee? Merchchi zokko. Intte shin ane intte woyganeeshsha? Issi izaawu issi hargganchchay sahettidi yiidi ziiddan zimmees yaatidi merchchiya menttes yaagiyaaba gidikko woyganeeshsha? Woygana koyidi awan sakkes gaanawu koyidi? Ane mala malena yeddike simi issitoo simi ta Ishi ishi ane issitoo daggami ekka gujja isti. Issitoo gujjana taniyo. Issi asi woykko issi hargganchchay intte hospitaaliyaa sahettidi yiidi ziiddan zimmees yaatidi merchchiya menttes giyaaba gidikko ha izaawu harggee awan de'iyoogaa qonccissanawu koyidaagaa giidesh. Meqettaa sakkes gaanee? Meqettaa menttes giyaagee? Ne woygite intte woyganeeshsha? Ziiddaa giyoogee hagaa morggiya, merchchiya giyoogee hagaa malates taayyo. Ane Merchchiya giyoogee yawu hagee hagaa heeray merchchiya geetettees. Ziiddaa giyoogee ደግሞ morggiya. Morggiya oyqqidi waatikko hagaa heeraa tawu menttes gaanawu koyidi asi go'ettis. ያው ziiddaa giyoogee morggiyan sakkees giyoogaa. Merchchiya giyoogee ደግሞ ያው hagaa heeran diya huuphiya sakettaa, sintta huuphiya sakettaa giyoogaa. Hagaa bagga sahuwaassi asay darotoo go'ettees geeta. Intte woyganeeshsha? Taakko hegaadan giiddi aayeti ba. Taagee hegaara Hanno gakkanawu yibookkona shin hagaappe sinttan yiidi geela. Taakko yookkona. Yaagiya aayeti taakko yookkona. Bonchcho nuna kaallidi de'iyageetoo baalay asay simi ashuwa shukkidi miiddi bonchchiyo baalaa hachchi ane era dumma makkisuwan simi ashuwara gayttida allaalliyakka denttida. Hagaa maaran simi issi booraa giddoppe simi qantta ashuwa giidi asay qoridi diggiichchiyo dummayiyo hegaadan qassi aaye ashuwa yaagidikka xeesettiyageeti de'oosona. Darotoo asay dosidi dooridi miyogee aaye ashuwa simi barbariyara qayyiyankka miyogee xiixiyadan oottidikka miyogee aaye ashuwa angaasuwa giyogee de'ees simi booraassi hagaa sintta baggaa simi hagaa tira baggay angaasuwa geetees. Hagee qassi asay simi dooridi miyogaappe issuwa gaanayo danddayettees. Geday de'ees guyye bagga ashoy gedaykka simi asay qanxxi qanxxi miyode keehippe injjetiyagaa booraa bollaa kifileta yaagiyogaa. Appe kanttiyode zimettay de'ees zimettaakka asay dooridi mees. Shinccay qassi zokko baggan gedaa gaylliyara gedaara gayttidi mokkiya woykko modhdhoy kiyagaa booraassi yaagiyogaa gaanayo danddayettees. Haratikka daroti de'oosona aaye ashota yaagiyageeti hageeti bayratiyageeta gaanayo denttida. Ane woygidi zaaridona issippe kaalloos. Booray shuhettiyode dumma dumma ashuwa qommoti de'oosona. Qantta ashuwa giyogeeta aggidi aaye ashota denttana. Aaye ashota giyogeeti awugeetee woygetti xeesettiyonaa yaagiyagaa. Aaye ashota giyogeeti shinxxay de'ees, daabitee de'ees, shaynyaa giyogee de'ees. Hegaadan garssa baggaarakka de'iyaabati corati doosona sunttaa ta erenna. Ubbaakka asay miyogeeta. Asay miyogeeti qurxxiyageeti aaye qommota giyogeeti qurxxiyaassi xiixaassi abaa payyabaassi haniyageeta. Hankkooti garssabay issi issibaassi haniyagee de'ees. Booraassi leemisuwaassi cachcha gedaa giyogee awa heeran dii awa heeraa giyogee? Cachcha gedaa giyogee waanna dulliyan de'ees. Cachcha gedaa giyogee dulliyan de'ees. Dulle baggan de'ees. Shinxxaa ashuwa asay Wolayttan shinccaa giyo shinccay simi zokko heeran diyagaa oonne erees. Ta erikke eriyakko oychchikke. Oonne erees. Shinccaa giyogee yaw zokko heeran de'ees. Waannanekka qassi angaasuwa giyogee angaasuwa simi giyode angaasoy sinttaw kiyi uttaagaa oonne erees be'ees beettees. Booraassi leemisuwawu zokkoy de'ees hagaa tiraa heeray de'ees awugaa heeray? Tiraa heeran de'ees giyogee angaasuwa giyogaa tiraa heeran diyagee. Haray shin qassi? Haray dammo sintta gedaa giyogee de'enne sintta gedaa giyogee de'ees. Sintta gedaa giyogee sintta baggaara de'ees. Ikka qa aaye ashuwa sunttan xeesettees. Haray geella attidabi de'ii? Attidabay diikko daabitiya giyogee qa de'ees. Daabiteekka de'ees. Daabitiya giyogee zimettaa kallaa heeran diyagaa. Zimettaa kallaa heeran diyagee daabitiya geetettees Wolayttattuwan. Leemisuwaassi issi boora neeyyo sinttan booray ne matan diyabaadan qoppada shinccay awa heeran de'ii hayne giido hara harabatikka awan de'iyona giyagaa. Taalaaqe malageday guyyeppe kiyees. Qassi shaynnay de'ees. Shaynnay sinttappe zemettaappe kiyees. Qassi taalaaqe giyogee guyye gedaappe kiyees. Bonchcho nuna kaallidi de'iyageetoo Wolaytta televizhiiniyappe ane era baalaa dumma makkisuwa kaallidi de'eeta. Baalay ufayssa baalaa asay ba son ufayttiiddi allaxxiiddi kaalliyo simi makkisuwa ane era kaallidi de'eeta. Daroti simi ay keesaa nu sunttaa Wolayttatto qaalan qonccissiyogaa aawatettaa arggattidi qonccissiyogaa ay keesaa ereetii? Eriyaba gidikko ane intte sunttanne intte aawatettaa arggattidi Wolayttattuwan qonccissite yaagidoogeekka oyshadan simi allaxxiiddi ufayttiiddi oychchido maaranikka ta oychchidoogeeti banttawu hanettida abbiyan zaaruwa immidosona. Ane woygi zaaridonaa ay keenaa eridonaa bantta sunttaa Wolayttattuwan qonccissanawu danddayiyonaa aggiyonaa issippe kaalloos. እሺ ta sunttay Taaddelech Taaddiyoos geetettays. ከዛ ta yelettidoy ከዛ giyagee. እሺ ta sunttay Adaar Zawude geetettays. Ne de'iyo sohoy awiish? Miichchees wontta asappe tana በጣም loyttidi Ta sunttay Salamawit Tezarraa geetettays. Ta de'iyoogee Sooddo katamaana. Ta sunttay Wolde Tsaadiq Tsaggaye geetettays. ያ Wolde Tsaadiq aawa ta sunttay Tsaggaye. ግን ያ Wolaytta wogan aawa sunttay koyrottees giyogaa naggiyogaa. Ha"i de'iyoosay Sooddo ambban beettays. Yelettido bootay Humbbo duge hirkki gaxare hegaara. Intte shin gaashee? Ta sunttay Hawaariyaat Abrahaam geetettays. Intte sunttay oonee? Hawaariyaat Abrahaam. Hawaariyaati intte sunttay? Hawaariyaat ta sunttay Hawaariyaat Abrahaam geetettays. Ta de'iyoosay ha"i Wolaytta Sooddo ambban days. Ta yelettidosay Bolooso Soore. Keehi daro leeshshi. Taani Taaddasa Taarikoo geetettays. Taani yiidosay Duguna Panggo baggaappe yaas. Hashshu saro yaas awude yaagee? Wolayttattuwan intte sunttaaranne intte aawatettaara qonccisiya kushe. Ero sima Mulqana Eelaasa Mulqana geetettays. Hagaa Intte aawatettay? Aawatettay hagaa hospitaaliyaas sira askiyaaje gides. Hagee sira askiyaaje giyagee Wolaytta qaaleeshsha? Wolaytta qaaleeshsha. Ero gaykka. Neeni shin ne sunttaanne aawatettaa garssan niyo de'iya imettidabata. እሺ ዶክተር ተመስገን ዳዊት geetettees. Ne sunttay Temesgene? እሺ። እሺ ta sunttay Looriso Barakata dokteriya geetettays. እሺ taassi de'iya oosuwa oosoy ha hospitaaliyan hospitaaliyan Mala yeddikke simi. ቀዶ ጥገና ስፔሻሊስት woykko mule daakki shukkiyogan ispeeshaaliste doktere. Ta giigissa ekkana daakki sikkiyo ispeeshaaliste doktere giyagaa ekkana neeni shin intte shin woygi? Ta sunttay Isqqeela Tanttanaya geetettees. Taanikka haakime shaaraaranne shaaraara oykettida hargganchchata maaddiya ispeeshaaliste. Intte luxissiyaageeta giyode eranchcha daro eranchchata ayfissidaageeta gidiyo gishshataassa. Issi allaalliya denttana darotoo baree waanikko hanide oytamaappe sinttawu biyode hanna huupheeri attuma asaassi bo'atawusu. Yaanaadissi ane niyokka baydda daas hayyana hayyana. Ay taara hanni de'ana gam'aas buusiyo buuku. Hanni de'ana taara gam'aas buusiyo. Hayyaanidaagaassi luxissiyaageetu matan aybakko xayenna eti hachchi wonttokka nabbaboosona yaagidosona. Simi oychchenaa goppa etakko baychchaara giido gishshataassi geellada intte pilggi gakko bidiishsha essanawu danddayettiyoshsha giyaagaa. Hanna ha'i bo'atiyaara ayssi bo'atay gay? Coo guutta yelagatanawu koyees era asay darota. Bo'ata simmiyode. Bo'atiyaaro simmi likke bare biidi oytamaa gakkiyode darotoo hagee huuphee kase kumi uttida huuphee hagan diyagaara ubbay biidi guye bees. I simi awan wodhidaakko be'idabaykka baa. Xayin xayin beettes. Hegee tawukka oysha. Shin hegee tawukka oysha. Tanakka maydda dawusu erikke. Tawukka oysha. Hagaa asa huuphe ubbay kumidaagee xeelliyode issoy baa. Wodhidaagaa issoy be'ay baa. Oytamaappe huuphee pude aadhdhiyode malete bare pude aadhdhiyode darotoo huuphee xayiyoy asay daro un"uwa giddo gelees, cannaqettees, ay hanees. Kase coo gidi barkka ba son ba aawaa son diya naati aybay qassi simmidi hagaadan aybakko tidaare giyobaa giddo gelinne daro cinqqiya giddo. Issoy kehenna giidoogaa naa"an. Issoy koyro gidenna googee corattiyode ha coray simmi waani qofan sheekkidi aqi wodiyan. Biron tawu kaar higees qofaappe denddidaagaana un"uwaappe denddidaagaana. Un"oy cinqqee daafuray darotoo asay cannaqettiyode hagee biyoba malatees. Simi ehiyaaba ha huuphe bo'ayiyaabaa odadasa simi wurssetta ayfe hanna kiya gidenna guuggiyoba sisaba ane appe oychchana. Tayo huuphee bo'atiyogee. Neera itukku. Bo'atiyogee ay taarakka baydda daus meteba. Yaanawu daus yaana gakkana meteba shin. Layttiya biroona gidennaago. Ay yawus. Laytti duku laytta xalaala duku ha wontta ta ishay googaadan darotoo asaa metoynne yawu qofaynne daridi. Puuluntta gaccade kanti puute puuluntta. Hagaa cannaqetti yaatiyode isina paalla bayda wura tawu hegaa malates. Carkkoy wursses. Hegaa gishshassi hegaassi malay aybee yawu asay ubbabaykka likkiyappe aadhdhennaagaa eranawu koshshees koyro. Yawu malaataa huuphe ayssi bo'atii ayssi cannaqettiyanaa aybee giyobaa waanna koyro ha qoppiyogaa ደግሞ cannaqettiyogaa በጣም likkiyappe aadhdhida cinqqetiya cannaqettiya asay guutta ተረጋጋይትዲ takki giite takki giidi biitte bolli daris giikko xeetu laytta hinnippe sinttiya waani. Bakka cinqqa giyobay aybakka oottennaagaa eridi cinqqa giyobay aybakka oottennaagaa eridi yawu barkka haasayiya asaykka hemettiiddi barkka haasayiiddi akeekite akeekidi yaggawusu. Bakka ስለዚህ ne oottanawu danddayennabaa ne aqimiyappe bollabaa qoppoppa aggaaga he sohuwan qanxxada olaaga yaages ta. Iitenna intte woygane simi intte macca intte era hagaa mala intte so. Baattenne shin coo deenna son coo geelladan. Aawaa gaaduwa coo hayyuwa immoo? Ishi shin hegee taagaa bis buussa likke shin yaw tawu malatiyagaadan hagee muleera nuuyyo de'oy mule huuphiya bo'ayiyagaa gidenne simi qofa mule duussay muleera huuphiya bo'ayiyaaba malates tawu. Beni nu meezetoogaappe waan hanide carkkoykka laamettis. De'oy duussa gidenne munaasa gidenne. Ayba mule giyan eqqi qaacishinkka huuphe wuris asawu yaaniyo gishshawu ta hegaa gays qofaa daruwa yaaniyo gishshawu daroto bo'atee attuma asay diyo gishshawu qoppoppite yaagiyogaa ta hayyoy simi harabay. Eeno woyguteetisha inte qanttidi. Taani qanttara yaw eray dariyode huuphe bo'atiyaaba malates taassi. Asaassi issi asaassi yaw eray gujji gujjidi woykko Tashadoy huuphe paca eray kase naatettan diyode kumetta diyagee guuttaa gujji gujji eray gujji gujji beede huuphee bo'atees. Hegaappe denddaagan daro qofan gelees, darobaa nabbabiyoban gelees. Hegaan huuphiya qene qene yaatis soyis issi asay. Eray waan kuwan huuphe qoqqofee yaati. Eray daraagan yaw hanno yaatan hanno pilggan hanna attaychos giyogan daroban cannaqettes. Cannaqettiyo saatiyan hegaa huuphiya soyes yiilon issiban qassi cinqiyan gelees. Eray yaw darobaa pilggana giyogaappe denddaagan huuphee bo'atiyaaba malates taassi hegaana. Ane neekobaa neera iitukku shin layttay biroona era 25 eran diishe neege. Ay tankka garba bigaycha coo hanay. Biidi deesi gakkana yeegaa gakkana shin hay ta baggaara huuphee bo'atiyoogee koyruwan eraa daruwa qoppiyode huuphee bo'ates eranchcha asawu daro eranchcha asawu bo'ates. Harabay qassi hagaa deexxiya mittaa aybaa tookikko. Maataa mittaa aybaa deexxiyabaa tookkidi ubbatoo simerettikko hagee cawaara mule huuphee duuxxi duuxxi birggees. Ta isha wontta hagee eriyo giidoora hanno beykki. Hanno beykki. Nu daruwa be'ida eran huuphee bo'atana danddayees. Simmiyagaa ha deexxiyabaa mittaa maataa tookki tookkidi hagaappe issi 2 saatenne 3 saatenne giyoogaa beni asay tookkido mittaa yiyoogaa daro asaa huuphee hegankka xayin be'ida. Tawu hegaa malatees. Gannoo kaasa kaa eraysha. Gannuwa kaassaa ta kaa'abeykke. Kaana sissaa siya eraysha. Sissaa akka siya biike gannuwa. Sissaa siyas. Hayyana. Phinnoy aybeesha? Phinnoy hanni ganniyoyyo sho'iyo intineyyo olle Ganniya macaaro gin siyade ganniyo. Macaaro gido. Gannuwa kaassaa. Macaaro gido. Gannuwa sho'anaassi olla mala giigissiyoro. Phinnoy ta xeelana dikko he ollen geliyaro ciiridi ollen gelissidi sho'idi ollen gelissiyoro malates tawu. Aybee a? Yoone phinno geetettas koyo wolayttattuwan phinno geetettada aybippe merettiyakko erikke simi aybippe merettiyakko erikke beni yaw kaa'ida asay eres nu erokko yaw siyettes bish. Haydaanko eraysha gaada. Hegaa erikke hegaa erikke. Ane inte shin phinnuwa ayba gaane? Phinnoy taayyo gennuwa yo bululiyaanna geliyarabaa ollan baada. Ane ne qonccissi. Ollan geliyaro sho'iyo mittiyo. Yaati malatos. Ollan ba gelanaayyo de'iyaro mittiyo. Hinnoga qoppays. Hinnoga qoppays. Taani yaw phinno giyoora issi loome woykko burtukaane malata ekkada bululada baara sho'in baara ollan geliyaba malatos phinniyo giyoora. Ubbaykka malatos malatos geeta. Suure tillay awugaa gidanishin. Tillay yaw genniyo giyoora an phinniyo giyoora sho'idi biidi loytti shoobare baada ollan geliyara phinno geetettees. Eeno inte shin. Phinnuwa giyoogee hagee maattaa asay bukkiiddi maattaa hagee gobbay puuriyode puuride shoddidi haa Neero ba siyoppa asaba. Asaba ase ta taaro erays. Hanna phiniyo maattaa bukkidi maattaa bukkiyode hagee gobbay puuriyode carkkiyo kessanawu shoddiyoogaa phinno geetettees. Phinnoy aybeesha? Ta erikke hegaa. Ta erikke gin yeddikke. Simi hankooti gimakkin malana. Yesuusa yeletawu kaa'iyo kaassaa hanotay malates. Gennawu kaa'iyo kaassay geetettees መሰለኝ ብቻ መሰላን ነው እርግጠኛ ያው ገናው kaa'iyogaa malates. No, neeni woyguteesha yaani harasaappe coo hani hayttan wodhdhiyabi diishe ga ezggiyoogaa malaysi shin be'aysi shin ane nena nane. Yesuusa yeletaa saatiyan wodiyan asay kaa'iyo kaassaa daanees. Phinnoy. Phinnoy issippe. Hagee ay tawu a daanees. Ooratta qaala tawu hagee. Simi phinnuwa ayba guutiishsha neeni eraishsha kahaa giddon coo simerettiyaabi diikko gane aybakko. Phinnuwa giyoogee maattaa bukkiyo manaaciyan diya Bonchcho nuna kaallidi de'iyaageetoo baalaa dumma aneera makkisuwa kaallidi de'eeta. Aneeri simmi Wolaytta qaalaa wogaa haydaa erissiyoogaa baggaara ba beeraa kiyidi de'ees. Hachchi qassi hegaappe waanikko hani sheedhdhi giidi baalaa malatissana giidi asaa ufayssana giidi guuxxin darinikka baaxetida dumma dumma allaaleta denttiiddi inttanaara issippe takkida baala gidiyo gishshatawu ufayssa gidiyo gishshataassi simi hanetta keessan inttena ufayssidoogaa keesaa ufayttidi allaxxidoogaa keesaa allaxxidi eranawu koshshidabatakka erideta yaagidi hidootoos. Hachchi aneera makkisoy hagaanne hagaa malatees. Kaallido ezggido gishshataassi wozanappe galatoos. Saata motore xoona araata.